tere , minu nimi on Erik Kulkep ja ma saadan teile palavad , kuumad ja rõõmsad tervitused suvepealinnast Pärnust . või siis võiks ka öelda armastusega Pärnust , nagu siin ka särgil kirjas on . ja mul on siiralt hea meel tutvustada teile meie pealtnäha väikest turundustegu , kuid ma loodan siiralt , et see inspireerib suurelt ja rahvusvaheliselt . nimelt meie turundusteo projektikene on lühifilm , mis kannab nime Raudteevalitsuse villa armastusega Pärnust . ja selle eesmärk oli tõepoolest panna Pärnu linn täiesti omaalgatuslikult teise nurga alt fookusesse ja tuua ta nendele , kes juba huvi tunnevad Pärnu vastu , aga ka neile , kes võib-olla veel ei tea , mis see Pärnu täpselt on , tuua siis nendeni ta täiesti teise vaatenurga alt . kuidas ? ma ühendasin omavahel ajaloolised faktid ja kaasaegse arhitektuuri , kuidas siis raudtee asukoht aastal 1896 Pärnu südalinnas on mõjutanud siis raudteevalitsuse villat , imeilusat puuarhitektide loomingust valminud hoonete kompleksi , mis asub circa 100 meetri kaugusel sellest samast Pärnu päris esimesest raudteejaamast . ja samamoodi ma tahtsin , mu soov oli , et selle klipi filmiks ülesse Pärnu omaenda , minu üks lemmikutest filmimees , kirglik filmimees Reimo Ruube . ja meloodia , mis taustaks kõlab , on Raimond Valgre Sinilind , mille ta kirjutas aastal 1940 ja antud hetkel mängis selle sisse Pärnu praegu , Pärnus elav ja tegutsev ja õppiv minu jaoks muusikaline geenius Robi Salumets , kes mängis selle kenasti sel juulikuul sisse , mida te kuulete siis ilusti filmi nii-öelda lühifilmi taustal mängimas . ja mulle valikuks , mis me valisime , kas Sinilind loo , oli just see , et üks on see , mida Sinilind tähendas sõna-sõnalt , kui Valgre selle kirjutas . ja teine tähendus oli see , et see oli peidetud sõnum usust ja lootusest . seda mul meeldib isegi veel rohkem , niipidi nagu meeldib mõelda selle peale . ja loomulikult on klippi fookuses ka persooni bränd , kes olen siis mina ise . sest minu siiras usk on see , et erinevaid valdkondi annab väga lahedalt omavahel siduda ja seda siis inimlikult ja antud hetkel isiku brändi kaudu . kui te vaatate , mis mul seljas on , siis ka kannan seal uhkelt Eesti disaini . mul on Kirill Safanovi imeilus sinine kleidikene ja Vivian Vau suurepärased kontsakingad . Lisaks on seal veel pisidetaile , kus on postkaart , mis on valminud Pärnus ja Pärnu kunstniku poolt üles pildistatud Ruth Uimerind . ja seal on veel selliseid just peidetud detaile . ja eesmärk ongi , lisaks kõigele , oleks peaaegu unustanud , see hoonete kompleks on ju kinnisvaraarendus ja see on üks viis , kuidas on võimalik kinnisvara ka teise nurga alt pilti panna ja talle fookus anda , mitte ainult läbi müügikuulutuste , sest siis vaatavad seda objekti ka paljud teised . ja loomulikult , mis ma veel oskan öelda , pigem olge loovad erinevate valdkondade ühendamisel ja miks ta on turundusteo kategoorias või kuidas ta sobitub . aga kuidas ta ei sobitu ? Kuna virtuaalmaailm on lihtsalt täiesti niimoodi tiivustumas , veel võimsamaks saamas , siis see on meie viis omanäoliselt silma paista , puudutada ja loodetavasti inspireerida . aitäh teile ja ikka armastusega Pärnust , Erik Kulkep .